262 милуан сомы ацы аз республикӕ рахай кӕндзӕн социалон контракттӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Айдарты Алинӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕххуысцух адӕмӕн куыст ссарынмӕ, амалхъом суӕвынмӕ ӕмӕ хи хӕдзарад байгом кӕнынмӕ. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бадӕттӕн ис хӕстӕгдӕр социалон лӕггӕдты центрмӕ. Фиддоны ӕппӕты фылдӕр бӕрц 350 мин сомы. Афӕдзмӕ ведомство бафыссынвӕнд кӕны 1250 контракты. Уавӕртӕ фенцондӕр кодтой мобилизацигонд адӕмӕн. Зӕгъӕм, курдиат дӕтгӕйӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕджы афтектӕ нымад нӕ цӕудзысты. Планируется внесение изменений в постановление правительства республики в части, касающейся программы социальной адаптации и реализации всех мероприятий, которые в них указаны. Изменения коснулись мобилизованных граждан. Эти граждане, которые выполняют свой долг на Украине сегодня, они могут не выполнять программу социальной адаптации, так как их мобилизация является уважительной причиной.